Hello, Tásúla gom go gatainna go máinniu, Táim seo mar tá seach na Gaeilge ar siúl agus táimid déanamh físeán beag do Leabharlann Chontae an Chláir, is mis Aidan de an ábí mé gobar I Corofin Finne agus I gur Finne agus beag mé ag déanamh físeán beag chun taispeáin gohfuil gatainna ábhata Ulchabhán a Tharraingt. So ní léon bhrúir chun rud a bit fearfa dhéanamh ná bíbúr a faoi sin agus ná dé derma gohfuil chnappa sosa agaibh. Okay? So sin chunta ar dús gábh leisce is fearlam an peann sin. So déan cogur sin si ag dul arás mar sin beidir agus crom mar sin arís. So an sin an seo de sios suas agus sios mar sin. So sin ceacair agus an sin déan lín mar sin trasa agus déan si an seo mar sin. An sin déan spot an seo agus té trasa mar sin trasa agus bólam Ulchabhán mar sin a dhéanamh agus suas mar sin agus sios mar sin. An sin té sios mar sin agus sios ar an taobh mar sin agus sios an seo mar sin agus sios an seo mar sin agus té suas mar sin sé suas mar sin agus déan rudaí beag mar sin ar a bhol agus té sios arís. An sin déan ru mar sin trasna ru mar sin Trintán agus déan lín amach mar sin agus déan lína trasna sús mar sin agus mach mar sin agus déan mar sin sios suas agus té sios mar sin déan beidir goil réaltí sa spéir seo mar sin agus mar sin agus mar sin seo agus sin Ulchabhán deas beag.